Hello everyone, welcome to Mary Goldie TV. Please, if today is your first time to watch or listen to my audio, don't forget to hit the subscribe button and also remember to press the bell sign. For those of una wey don already subscribe and to all my returning subscribers, thank you, thank you so much. If you never see subscribe, kindly do so because I dey always dey bring latest updates, current news, ogbonge matter as e just dey happen. So my people, my people, wonder shall never end. Nothing wey person no go hear for this election, nothing wey person no go see between APC and PDP. Ah, in fact, make dem just do this election, make e comot for ground, make person just know say, ah, at least it is over. So anyway, I wan talk about the accident wey happen few days ago for Okada. I even post the video here because when I see am for Omosede Igbinedion wall, okay, concerning how convoy go take jam one woman on top of Okada, wey the family come dey cry, and Omosede Igbinedion come go visit the family. So when I see the video, although I not just see the video where the something take happen, but na when the family come dey cry, dey explain wetin happen. Na I just see. So in that very video, dem come talk say na convoy where Dennis Idahosa, which is a social media president younger brother, wey still dey for this politics of a thing, say na the convoy where e dey or where other of e party member dey, na im go jam this woman on top of bike. That at the end of the day, the woman no come survive and she come bear RIP. Right now, Dennis Idahosa himself don come out now, come clear the air, say wetin dem talk, e no know anything wey get to do with any accident wey dem go take jam woman for top of bike o. Say although e go that area for Okada, go do rally with other of his party member, while they were still coming, they come still use the opportunity to take do this thing, commission one water project for one community around there. After they finish, all of them return back to Benin City. When he return back to Benin City, na there they come draw his attention to this whole matter, say Dennis o, make e come hear wetin dey happen. They say you, the convoy wey you dey, abi with other of your party member, they don go kill somebody on top of bike o. Ah, na the man come come out to come talk your side of the story, say make dem just stop am. And the people wey dem call their names, they say na Omosede Igbinedion, Albert Obaze, na dem na im make up all the story. Imagine the family of this woman wey dem go jam on top of bike. So those ones still talk for the video. If una wan watch the video, scroll down for this my YouTube channel, you go see am. Dem talk say na the convoy where Dennis Idahosa dey, abi of among his party member, na im jam their mother, abi na im jam their sister, okay? That CCC as e take happen. Right now, this man don talk him own side of the story. Even the matter sef, e dey hot for Pa Eddie Idahosa hand. Pa Eddie Idahosa come out, come blast Omosede. E really insult Omosede Igbinedion, say which money e give to the family wey their mother die so, wey dem just take come out, come dey blackmail im brother Dennis to the whole world. Una know say Dennis na APC person na e be, okay? He used to be together with Governor Obaseki, but now he's not more together with Governor Obaseki again. So na the supporter of Adams Aliyu Oshiomhole and Pastor Osagie Ezeyamu. Him himself, he get position wey e still dey for Edo State there. I think few years ago, I think it was about 2 years ago or early last year, I can't remember. Him and this Omosede Igbinedion, they get position wey they be try to see do election for. E come happen to be say Omosede Igbinedion no win am. And that election get to do with something with Ovia something something. So him wey be Dennis, he come win am. I so much believe say Because of say Omosede Igbinedion, dem no dey get along based on this political reason and all. So right now, as e come be say, dem come talk say convoy jam somebody on top of bike for okada. Whether na Omosede Igbinedion o, na e come really pay this family money o, I don't know. Because as Edi Idahosa take talk am, which is a social media president, e come dey say how much wey Omosede pay to the family of this woman wey bear RIP, so to come use am come say blackmail his brother. So my people, una know say Edo State election, in fact, this time around, e dey turn different dimension. Na im make me talk just now, make e just do, make e finish, so that the poor citizen of Edo State there, they go get their peace. The person wey be say they jam their mama on top of bike, those ones no know who jam their mother again or who jam their sister again, or they think say maybe na APC party people na e come jam them, or they still go give them money. I don't just understand, because this is the family that is going through pain now. How will they even see that eye to even take collect money to go take blackmail other people? As at this point now, their issue is, in fact, is more than money. Money no go fit bring their mama back again. Money no go fit bring their sister back again. So due to the whole thing, na im Dennis Idahosa come talk say he go try investigate more about this whole thing so that they go find out who really involved in this accident that lead to this woman death for okada. And also, he go see sue. He go sue them for deformation of character. Election matter, say he go sue them, he go sue Omosede Igbinedion, he go sue Albert Obase and Edi Idahosa. That one see they do his own there. Oh my God. Ah, e no easy sha o. Just imagine. This thing get as e be. If actually that Dennis Idahosa, e no just dey around that area, e no involve or e party people no involve in this accident wey e take this woman life, why will those people come out and make such a statement? Eh? Why would they come out? So wetin they just need to do for this thing, and they need to do proper investigation. And at the same time, Nigeria dem no be place wey be say if accident happen, as this one just say happen, so they go compensate the family. E no dey like that. The woman just bear RIP. The children, oh my God. In fact, it's so very painful. I really feel so much sorry for the family of this woman, the way wey this whole thing take happen. And even to this Omosede Igbinedion sef, this one na capon. Woman wey dey follow men dey hold ground for politics, e no easy o. Igbinedion daughter, if na she, they say na she blow am out. Although na her own page now I take carry the video wey I come post for my YouTube channel here. So make una just scroll down and go see even Omosede Igbinedion and when the family of this woman wey bear RIP come see dey explain some few things wey happen. So anyway, my people, as I dey search for social media, na so I take come across this update. Now say make I see bring am come here for now. Make una see hear wetin Dennis Idahosa come out come talk say he no get anything to do with the accident wey go kpai the woman on top of bike. So anyway, my people, wetin una think for the whole thing? Make una put una comment, press the like button, and thank you very much for always supporting me in this channel. See you in my next update.